Jan hi a, Litan thu chu neo khat, ken detail deu ten hung sei ing katin jan hi chun, Litan boina chu ihet soh kei ding ahiuvin, namu soh kei ding ahiuvin, YouTube ahilou le adang dang a namu soh kei ding ahiuvin. Jan hi Litan a hi, jan khang a pat a hung boi pan, jan khang katin. Nilhah lang di kona pat a hung boi pan hin ta chu mipi hung sosang uva, thal ho nasan hin kam mi jong chu akisukha hi um soso, um soso ahiuvin ahinla. Athi mang vang chu akisei pon. Chuban le police station mai tah hi, police station mai tah hi, Tangkhul ho hin, eiho chunga hi, thal ahin kap u hin. Lai a pat a hung kiboi pan uva, lai a pat a chu, ale, nunao chapang ho chu kithahdoh thei thei hi, akithahdoh uva. Khosunga hi gollhang thahat han upa naolhang thahat han bou kho anga u hin na. Chunga kho anga vang uva chu ale mi police ahilou le Central Force ho toh hung kitho phat na chu imacha bol thei ta, imacha bol thei lou u hitan chu phat na in le in hong ahin hal pan uvin, in hong in nga lam jen tah ahin hal u ahiuvin na. Tabang geiya chu Kukite min einoise uva, tabang chan geiya chu Kukite min, ipi kibol lou le Kukiten ipi abol thei diu, ipi atoh thei diu ham tia noise tah a ibol jing in hinla tuni chan geiyin eiho hi imacha ibol khoh pouvin kiti jongle, lunghang hih un lang, imacha ibol khoh thei lou u hi a, Tangkhul ho chung hihen lang, koi chung hijongle, tuni chan geiya hi, mi hin, mi chotpha a kium nalai hi imin. Mi hin isung thu ahilou le, Kukite hi, tabang hi kibol jongle, koima chan avaihom tu ahilou le, achung thu sei ding um thei, um ponte tia hi min ngam tah a thil eibol ahiuvin. Hinla tuni chan in eiho hin, thil hi ibol, imacha, mi hin chunga sit abol a le, eihon sit bol ding hin na eihon. Phatna langa le thu got got jeng pa hui chi jeh tah tah hung e, ima jouse bou hin. Mi asit a le sit ding, mi aphat le phat ding, min eikap le kap ding, min in ihal le hal ding. Tit for tat ti banga khun a, min bol dan a dan bol ding ahin la, eiho hi, ilung neo u ham ahilou le, ipi ti ham vang thei pon. Tuni chan geiya min, amaho jong ahet jeh uva thil hi abol ahiuvin. Kukite tabang kibol le imacha bol, ajeh chu gal ni adei lou ahiuvin. Amaho chunga hin ijat kibol jongle amaho hung kipan ngam lou ahi ti chu. Ukeu ni ho ahet mama ahiuvin. Tabang chan geiya chu min, eiho sung thu ahet jeh uva hi, nop nop chunga, ichunga hi amaho lhai jeng ahiuvin na. Ipi ba kisei ding ham na, lamkai pha, lamkai hoi inei teng le vang, mi noise kichang tapon tin, mi musit kichang tapon tin ti kakinepna ahin tuhin, lamkai pha inei naipon, Mosi banga lamkai pha hung nei teng leu, acham lou a, lamjang ding, cham lou a, ikhantou jeng diu hi na, mi musit hung kichang tapon tin, chuchu Pathen in phat khat teng le, in sempeh thotho nan tin, hinla, tute di dinmun hin, koi, kiging hoilai lai mun um ong leng kiging jing sa um u tiuvin, tua hi, thu hi thipdom hitan, nilhah lang teng le ipi hung ti kit ding ham, ipi hung soh ding ham ti koima chan kihe kit talou ahiuvin na. Hinla update kahin bol thei chan a jong kahin bolpeh jing peh ding hin tin, kei jong kahet kham kham a chu, kahin le jing peh ding hin tin kahin soh jing peh ding hin tin chuban le, kathem nomna pen chu ahile. Eihon, thil jouse bol a social media doh teitei ding igot uvin, thal imu uva le thal toh, social media hen lang, Facebook dunga ikipost lele kit nalai dan hi dunga hung chu thil nan post u chu ale igalmite namu, igalmite bep seu hin pon. Ukeng ni hon ahin mu phat uva Facebook a hi, thu ahin suh uvin tabang, chol a hung ching thei ngai in na ajeh chu, ijo teng le nang, na mabin na ding, ahilou le, nang boina ding mama ahi in, hijeh chun tabang ho hi bol bol tapou tin, thil khat ibol a le, social media khel khel a mu, iso angai lou, idel a le thipbeh a cha chi ding video hong kap a ngai kasah lou hin, nangho a dinga hi, ima jouse danger hin, hijeh chun, cho, adeh sa tulai NIA ho, mi mantam ahin, hoilai koi chu koi ham tel smartphone, ichoi ho hi min hoitah, number ho tracking thei hoitah, um um na mona mi um thei in na, hijeh chun tabang ho la ching thei u te ti chu ka nam mipite koma, kahin sei in tin, kasei val um in, um a le Pathen min in kingaidam u tiuvin, mi bangin, them leng, ajat jat kasei thei hin kam them leng, hinla mi banga ka kam thip lou jeh chun, dei banga kasei thei pon, hijeh chun, ikingai them ding u hin tin, update ding um le, khon update jing peh ding tin, a video hon neo khat khang koi ding, ka thusei tai chong chan ve tu, na ve leu chun kati e, tuni ka video bol thei chan chu chan chu hin tin, kipa um in, Abul a pat a atop chan a hin vetpi jouse chunga kipa thu bel bel thang ke, ipi le tunia dingin hichan hin chai tang o. Tangkhul ho vang police pum a jao to ve, Manipur police ho jong jao ta ve. Kartus a vang mancha kilo tapoi. Auto khe tau la. Aum ve ko. Auto jong kap ve, tang army ho. Os, apa sa. Eimi ho jong Mongkot lang a pat a kipan ve, Litan a vang thip chet tai. Selo, chang liang jal de. Nan agin nge na auto chu na. Amo ai Tangkhul ho jao te, Tangkhul ho chi gam ta ve. Police ho e. Police station a amo e. Ukhrul lang a pat hung ho na. Pang u ta chu. Tangkhul ho bon vin pang ta ve. BSF, ave ta Tangkhul ho ngen ei ja na. Security ho, central ho, kiko ta chu. Amo jong jao jao, ana ngam hi. Ai, am ta ve, hung pan ta ve. Tit tan ta. Kin o, kin o. Langa Tangkhul ho. Chi BSF, macha lo hi ve, Center Force ho. Ui, su jong go, lai jong dim sen o. Sa langa jong, tak tak. Mei hal di thu se. Tao boi le si phung. Mei hal di thu se khat le. Mei tao ko ta. Nge, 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 mei hal di ti ve, mei hal di ti ve. The phone ring. The Tangkhul are started burning the houses of the Kuki in Litan Sareikhong in presence of the Center Force, Police, Assam Rifle.